Puui aasat puui pillugit nutaamik nalunaarummik Naalakkersuisut suliaqaleruttorput. Tamanna Nuuk Imerup unammillerteqalernikkut matusariaqalersinnaanera innuttaasut ilaannit ernummatigineqarpoq. Aappaatigullu ajunngikkaluarpoq unammillerteqarneq, taanna peqqinnartuujuaannarpoq suliffeqarfinni, kisianni matunissaanut kinguneqassapput uggorerujussuarpara suliffissaaruttorpassuit eqqarsaatigalugit. Kujataani piorsarsimassutsikkut suliaqartut nipilersortartullu nutaamik suliniaqatigiiffittaarneranut tunngatillugu siulittaasortaavat toqqaannartumik attaveqarfigiumaarlutigu ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Puui aasat pillugit nalunaarut nutaaq Inatsisartut novembarimi akuerisaat nunami allamiut suliffeqarfiisa Nuuk Imermut unammillersinnaalernissaanik aamma isumaqarpoq. Kalaallit taamaalillutik nioqqutissanik Nuuk Imermeersuinnaanngitsunik pisisinnaalissapput. Tamanna innuttaasunik naapitatsinnik ilaatigut takorlooruminaatsinneqarpoq. Makkuninnga puukunik ukiut 30 sinnerlugit utertittuartakkatsinnik piginnittup Nuuk Imerup kisermaasinera Inatsisartunit allanngortinniarneqarnera Nuummi innuttaasut ilaannit isumaqatigineqanngilaq. Uanga isumanni ajorivara. Ajunngikkaluarpoq ingerlanera. Ajunngikkaluarpoq. Seereqarnermik taakku qillertuusat. Seereqarpallaarami. Tippoora Masantip sodavandit Nuuk Imermeersut mamarilluartarlugit oqaluttuarpoq. Maqiterivilli matuinnartariaqalissappat uggorissallugu oqarpoq. Ajussuup matussappat. Sooruna? Tassa iluaqutaagami. Puukuni iluaqutaavoq utertitsisut. Isumaqarpunga soorlu Nuuk Imerup matuneqannginnissaa naapitatta allap Jakob Peter Berthelsenip aamma neriuutigaa. Soorlu puukorpassuit ilaasa assigiinngitsut imaattussapput. Ima ilimagisinnaavarput dåsit. Naa, taava taakku qanoq pissappat. Eqqaannassavammi pinngortitamut. Imaluunniit ila sumut pissappat. Ila oqarniarsarluta ila mingutsitsinnik unitsillutik. Taakkumi qanoq iliuuseqarfigineqassapput. Unammillertoqalerneq peqqinnartuusoq allannguinissamik siunnersuuteqartunit Partiit Demokraatinit ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq. Tamanna naapitatta eqqarsarnartoqartippaa. Tassami aamma aappaatigut taanna ajunngilaq, kisiannimi soorlu taamatut namminersorniarluta oqalunniarlutalu ila nammineq ukiorpassuarni pigisatsinnik ingerlatagut ila ipisinniaratsigit taava. Aamma aallaqqaataanga aallarteqqinniarutta. Imaassinnaavoq kukkunerusoq, imaassinnaavoq aamma ajoquteqanngitsoq. Taanna nangiarnarami. Pisisartulli allat allannguisoqalerniarnera ajorinngikkaluarlugu aappaatigut oqartippaat. Aappaatigut ajunngikkaluarpoq unammillerteqarneq, taanna peqqinnartuujuaannarpoq suliffeqarfinni, kisianni matunissaanut kinguneqassapput uggorerujussuarpara suliffissaaruttorpassuit eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma nunatsinni sulianik atuilluarniartuulluni aamma uggornassagami taanna. Naak Nuuk Imerup siunissaanut tunngatillugu pisortanit suli aalajangiisoqanngikkaluartoq Nuuk Imeq unammillerteqalissappat Nuummi innuttaasut ilaata ajoriffissaqartinngilaa. Soorunami arlaatigut arlaanngorsinnaappata tuniniakkat ajortussaqartinngilagut. Taanna immaqa kisornaasanneq nunatsinni atugaavallaalertoqarpoq massakkut. Konkurrenceqalernissaa iluatsinnassagaluarpoq. Unammillertoqalerneratigut Nuuk Imermi sulisorpassuit suliffitsik annaasinnaagaat pisortamit ernumassutigineqartoq marlunngormat oqaluttuaraarput. Nuuk Imerli matussappat periarfissanik allanik pilersitsisinnaasoq naapitarput ilaat isumaqarpoq. Apeqqutaalluinnarunarpoq qanoq iliortoqassanersoq. Imaassinnaavoq allamik saqqummertartut tassunga suliartorsinnaasut naluara. Puiaasat pillugit nalunaarummi nutaamik sanasoqarnissaanik siunnersuummik akuersereernerup kingorna sukkanerpaamik allannguisoqassasoq, kingusinnerpaamilli aappaagu januaarip aallaqqaataani allannguisoqassasoq Inatsisartut siunnersuutaanni allaqqavoq. Juullilersorli ikioqqulerpugut sulili qisuariarfigineqarata. Taamakkulu summi aalisartut piniartullu maanna oqariartuuteqarput. Kulusumimi mittarfeqarfiit solaarimik 120.000 literimik juulliliivissoq uuliakoorpoq, kingunerisaanillu eqqugaagamik piniartut aalisartullu ikiorserneqarnissaminnik qinnuteqaraluarput. Kulusummi aalisartut piniartullu mittarfeqarfiit uuliakoornerisa kingunerisaanik tunisassiornerat ajalusoorpoq. Naalakkersuisunulli ikiorserneqarnissaminnik qinnuteqaramik qinnuteqaataat naalakkersuisoqarfinnut assigiinngitsunut ingerlateqqinneqaqattaarpoq. Sulili ulloq manna tikillugu akissutissarsinngitsut Kulusummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiata siulittaasua Knud Kilimi KNR-mut taama oqarpoq. Suliaq sumut killinnersoq naluara. Ikioqqulluta qinnuteqarnitsinniilli ulloq manna tikillugu suli akineqarnatalu attavigineqanngilagut, Knud Kilimi oqarpoq. Artumillu pisariaqartitsivisut iliuuseqarfigisinnaanissaannut allorassaaqa. Suliaq taanna Naalakkersuisut siulittaasuannut Múte Bourup Egedemut ingerlateqqinneqarsimammat taassuma suliaq maanna tigummivaa. Solaarimik uuliakoorujussuartoqarmat upernaaru kiatilerpat ajornartorsiornerulissallutik piniartut ilimagivaat. Kulusummi uuliakoorneq qanittumi nungukkallarnavianngilaq. Kiatsippat tipi aatsaat iluamik sakkortusinissaa naatsorsuutigisinnaalluinnarparput. Taamaammat uuliakoornerup nungulluinnarnissaata tungaanut taarsiiffigineqartarnissarput kissaatigaarput, taanna KNR-mut oqarpoq. Tyrkiami, New Zealandimi suliffeqarfissuarmilu Googlemi pisut nunani allanit nutaarsiassani maanna saqqummiutissavagut. Siullermik Tyrkiami qinersisoqartussanngornera pillugu nutaarsiassiissaagut. Tyrkiami Inatsisartunut ukioq manna maajip ullussa 14-ianni qinersisoqassasoq Tyrkiap præsidentiata Recep Tayyip Erdoganip uppernarsarpaa. Tyrkiami inunnik isumasiuinerit naapertorlugit Tyrkiami qinersinissaq pissanganarsinnaassaaq. Seçimlerde ilk defa Erdoganip Tyrkiami pissaaneq ukiut 20 sinnerlugit matuma siornatigut tigummalli Erdogan aatsaat taama pissanganartigisumik qinersinermi angusaqassagunarpoq. Tyrkiap iluani kisiannili aamma Tyrkiap nunakillip illersoqatigiiffianni NATO-mi iligisaasa akornanni Erdogan ilungersunartumik inissisimavoq. Erdogan Tyrkiami tapersersortikinnerujartuinnarpoq. Pingaartumik aningaasat nalilerukkiartuinnarnera pissutaallutik Tyrkiami innuttaasut naalakkersuinikkut siuttunut apeqqusiiartuinnarput. Tyrkiami Erdoganimut illuatungiliuttut tusintilikkaat maanna parnaarussaaqqapput. Inuttut pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffiit ilaatigut oqaatigivaat inunnut parnaarussaaqqasunut pasilliutit nunani kisermaassalluni aqutsiffiusunut taamaallaat takussaasut. Tyrkia nunakillip illersoqatigiiffianut NATO-mut ilaasortaavoq. Nunalli NATO-mut ilaasortat Erdogan naalakkersuisooqataalu isoraluillu apeqqusarpaat. Suliffeqarfimmi Googlemi sulisut 12.000-it soraarsinneqassasut Googlemi pisortaaneq Sundar Pichai mailikkut suliffeqarfimmi sulisunut tallimanngormat ilisimatitsivoq. Taamaalilluni Googlemi sulisut 6 procentiisa missaanniittut soraarsinneqarnissaat aalajangiunneqarpoq. Covid-19 nunarsuup tamakkerlugu tuniluunnerani Google aningaasarsiorluarpoq. Maannali covid-19 nunarsuarmi tuniluuterujussuarunnaarmat suliffeqarfiup aningaasarsiornera annikillisimalluni. Tamanna pissutigalugu suliffeqarfik sulisuminik soraarsitsisariaqarsimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Una angut, tassalu 44-nik ukiulik Chris Hipkins, New Zealandimi ministeriuninngussaaq. And therefore the next Prime Minister of New Zealand. Taama Ritzau allappoq. New Zealandimi maanna ministeriunerusoq Jacinda Ardern atorfimminniit februarimi tunuarniarluni sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaa. And so today I'm announcing that I will not be seeking re-election. Ministeriunertut suliinnarnissaminut nukissaarussimalluni Jacinda Ardernip tunuartussanngornerminut tunngavilersuutigaa. Chris Hipkins maanna ilinniartitaanermut ministeriusoq partiimi Labourimi siulittaasutut sapaatiummat toqqarneqarpoq. And the biggest responsibility of my life. Unnuk kulturisiorfik ukiuni kingullerni marlunni ingerlanneqanngereerluni kingumut arfininngormat aaqqissuunneqaqqippoq. Nunatta Atuagaateqarfiata kingumut aaqqissueqqinnertik iluarisimaarpaat. Suliffeqarfippassuit unnuk kulturisiorfimmi ammasut ilagaat Air Greenland. Takusinnaasatitullu inuppassuarnik aamma soqutigineqaqaaq. Nuummilu alakkarneqarsinnaasut ilagaat Kalaallit Nunaata Radiua aamma inunnit soqutigineqarluni alakkarteriffigineqarluarpoq. Unnuk kulturisiorfimmi ima alutorineqartigisimavoq maani Nuummi aaqqissuussat ilaat ullaakkut nalunaaqutaq 10-nut aallartikkamik kingulliit unnuakkut ataatsip tungaanut ammasimallutik. Aaqqissuisuniillu unnuk kulturisiorfiup kingumut aaqqissuunneqaqqitalernera nuannaarutigeqaat. Nuannaaqaagut aamma ingerlateqqinnissaa qilanaaraarput. Taava tassa aamma taakku ukiut marluk uninngareerluta paasivarput nittartagarput nutarsagassaarujussuanngorsimasoq taannalu aamma ussassaarutigeqqikkumaarparput pissutigalugu aamma qujanartumik sinerissamiik atorneqartorujussuanngoriartulerami. Tassa pissangasimavugut takkuteqqissanerlutik pisarnermiik kingusinnerusukkut ilanngutillattaaramik taavalu nalliliivissoq qujanartumik pisarnermisut amerlasoorparujuit peqataaleramik pisussanillu nittarsaassilerlutik. Taava aamma paasivara ullaakkulli maani Nuummi 10-nut aallartikkami aatsaat unnuakkut ataatsinut kingulliit matusimasut. Taamaattumik eqqartoqqikkumaarparput qanoq taassanerlugu kulturisiorfimmiinnarluunniit taanna uterfigeqqikkumaarparput. Unnuk kulturisiorfik kingumut aappaagu 2024-mi januaarip 20-ani aaqqissuunneqaqqissasoq Nunatta Atuagaateqarfiani pisortap Elisa Petersenip ilanngullugu oqaatigaa. Maanna filmiliornerup silarsuaanut Kujataanimi nipilersornermik kulturikkullu utoqqatserpunga piorsarsimassutsimiiginnassaagut. Kujataanimi nipilersornermik kulturikkullu assigiinngitsunik suliaqartartut nutaamik suliniaqatigiiffimmik pilersitsipput ima taaguuteqartumik Kujataani nipilersortartut kulturilerisullu. Tassunga tunngatillugu suliniaqatigiiffimmi siulittaasunngortoq Nikku Olsen toqqaannartumik maanna attaveqarfigaarput. Nikku Olsen, nipilersortartut kulturilerisullu suliniaqatigiiffimmik sisamanngormat pilersitsiviusi, soormita? Tassa siullermik qularutissaagunanngilaq una Kujataani suliniaqatigiiffiit assigiinngitsut ingerlasarsimagaluartut kisianni unittoortarnera taanna nutarterniarlugu oqilisarlugulu pisariaqartissimavarput pilersitsinissaq suleqatigiiffimmik Kujataani kikkuugaluartulluunniit aamma suleqatigiiffigisinnaasaat. Tusagassiuutinut nalunaaruteqarnissinni kulturikkut Kujataani nukittorsaanissaq pisariaqartinneqartoq ilaatigut oqaatigaarsi. Tassunga tunngatillugu soorpiaana ukua suliniutit, suliniaqatigiiffimmi nutaamik pilersitsinissinni suliniutiginiarisi? Tassa ukua tunuliaqutavut massakkut siammasissorujussuupput filmiliornermik, isiginnaartitsinermik, nipilersornermik, qullilerinermik, nipilerinermik, takornarialerinermik, sorpassuarnik attuumassuteqartunik ataatsimeersuarnik peqataaffigineqarpoq suliaqartartunik soqutigineqarluni. Taamaammat una soqutiginaataa uaniippoq, soorlu meeqqat erinarsornikkut isiginnaartitsinikkut allatigullu ilinniarfeqalernissaa pingaaruteqarpoq. Aamma Kujataani inuit anersaakkut immersorneqarlutik soorlu kulturhuseqarnikkut inerisaasoqarnissaa inunnik namminneq peqatigiilluni suliffeqarfinnik kivinneqartumik pilersitsisoqarpat taanna pisariaqartorujussuuvoq, suliassallu tassani pissanganartut arlariipput qularnanngitsumik. Suliniutissasi siulliit suussappat? Tassa siullermik Kujataani suliffeqarfinnut aamma kommunimut taanna ima nalunaarutigut apuutereerpagut suliffeqarfinnik aamma innuttaasunik oqallitsitsinikkut qanoq ililluta ataatsimoorluta kivitseqatigiissinnaanerput inuuneq nuannernerusinnaaqqullugu assersuutigalugu aamma takornariarpassuit tikeraartartut aasamut qanoq ataatsimoorluta piareersaqatigiiffigisinnaavagut. Siullermik suliassaq pingaarnerpaaq tassaavoq innuttaasunik qaaqqusinissarput aamma Kujataani illoqarfinnik qanoq iliuusilinnut suleriaaseqassanerluta qaaqqusinissarput tassani iliuuseqatigiinniassagatta tassuunakkut ingerlariaqqissagatta. Nick Olsen, qujanaq toqqaannarnitsinni peqataasinnaagavit. Qujanarlu. Maanna tassa filmiliornerup silarsuanut aatsaat nuussaagut. Nunatsinni filmiliat nunani allanit maluginiarneqaleraluttuinnarput. Taakku ilagaat Tasiilami filmiliaq piviusulersaarut Tumu. Taannami danskit filmilianut nersornaasiuttagaasa ilaannut Bodil Prisimut innersuunneqartunut ilannguppoq. Tamanna filmimi ilitsersuisup nuannaarutigisorujussuunerarpaa. Tasiilami inuusuttut inuunerannik siunissamilu qanoq takorluugaqarnerannik tunngatillugu filmiliaq Tumu takusaqarfigillatsiarparput. Taassuma filmip Bodil Prisimut innersuunneqarnera filmimi ilitsersuisup Kasper Kirchnerip nuannaajallaatigeqaa. Først og fremmest så er jeg enormt glad for det, fordi Siullermik nuannaarutigisorujussuuara. Tassaavoq filmiliamik akuerinninneq. Hey. Hvad er det, du har? Filmimi piviusulersaarummi pingaarnertut inuttat inuusuttuupput pingasut, taakkulu immikkut maluginiarneqartariaqartut ilitsersuisoq Kirchner isumaqarpoq. Lars, Aino og Thomas fra Tasiilaq. Tasiilameersut Lars, Aino, Thomasilu uannut isumaqartorujussuupput. Sapissuseqarluinnartuusummi nikallujaattuusullu isumaqarpunga. Taakku filmilianik isornartorsiuisartunit amerlasuunit innersuunneqarnerat naleqquttorujussuuvoq. Dygtige filmkritikere. Tamaan Tasiilami. Filmiliaq Tumu saqqummermat tunu isiginiarneqarnerulersimasoq Kasper Kirchner aamma isumaqarpoq. Og så er jeg glad for, at der kommer opmærksomhed på filmen jo. Filmi maluginiarneqarmat aamma nuannaarutigaara. Aamma Tasiilaq Tunullu maluginiarneqarnerat assigiinngitsorpassuartigut isumalerujussuuvoq. Betyder det rigtig meget. Inuusuttut 20 procentia imminornaartaarnikuupput. Kasper Kirchner ilinniartitsisunngorniarluni Tasiilap Atuarfiani suliffimmik ukiut qulingiluat matuma siorna misiliivoq. Tasiilami inuusuttut akornanni imminut toquttoqartarnera, meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisoqartarnera pisimasullu nuanniitut Tasiilumakannginnermini tusarsimavai. Tasiilamiinnerminilu allarpassuarnik aamma oqaluttuassaqartoq maluginiarsimavaa. Tasiilaq var, ja, var meget mere end det. Det var farver, det var drømme, og det var kreativitet og Tasiilami aamma allarpassuaqarpoq. Nuannersorpassuaqarpormi. Anguniagaqartoqarluni nutaaliorsinnaassuseqartoqarlunilu. Aino eqimattamik isiginnaartitsisartunik aamma ingerlataqarpoq. Matumani Tasiilaq, Tasiilamilu inuusuttuuneq nuanniitsuinnaanngitsunik takussutissaqartoq nunarsuarmioqataasunut takutikkusullugu. Taamaammat piviusulersaarutitut filmiliami inuttaasut takutitilluarsimasut ilitsersuisoq isumaqarpoq. Og jeg synes, at Lars og Aino og Tom Tasiilaq, Tasiilamilu inuusuttuuneq pillugit siusinnerusukkut nalunaarsukkat nuanniitsut saniatigut allarpassuarnik takusassaqartoq Larsimit, Ainomit, Thomasimillu Tasiilamilu inuusuttunit allanit filmimi peqataasunit takutinneqartoq isumaqarpunga. Filmi piviusulersaarut Tumu Nuuk International Film Festival 2022 filmiliani piviusulersaarutini pitsaanerpaatut siorna akissarsitinneqarpoq. Pingaarnertut inuttaaqataasoq Ainu Tannaik filmi takutissallugu Qaqortumut, Sisimiunut, Aasiannut Ilulissanullu aqaguagu januaarip 25-aniit angalassamaarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi sapaatip akunnerata aallartinnerani nutaarsiassaatigut. DMI-p silassamik ilimasaarutaa Sara C. Brandtimit tassuugu saqqummiunneqartoq malinnaavigineqarsinnaavoq, unnussiorluarisi.